الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Bann frer, bann ser ki ena iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se nou 10em sesion, enn explikasion an bref konsernan talak. Pou azordi, bann frer, bann ser ki ena iman, nou pou aprann konsernan enn fason ki parfwa enn misie li donn so madam talak. Sa fason la se misie la li donn so madam leswa pou pran so talak. Enn misie li donn so madam leswa pou pran so talak. Donk, selwi ki otoriz so madam pou ki li donn limem talak, kone ki sa se enn ka kot enn misie li gagn drwa donn sa madam la sa otorizasion la. Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, si lepou otoriz so epouz pou ki li donn limem talak, epouz la gagn drwa donn limem talak osi lontan ki li pa anil sa wakala la, sa reprezantasion la. Sa parol la ki vedir ki si lepou li dir avek so madam, avek so lepouz ki to gagn drwa pran to talak, osi lontan ki sa koze la li ankor lamem, sa madam la li gagn drwa pran so talak. Par kont, kan misie la li anil sa reprezantasion la, li anil sa permision la, alor la, si madam la li dir, apre ki misie la finn repran so parol, kouma nou dir, finn anil sa wakala la, li dir madam la, apre sa, li dir ki mwa, mo pe pran mo talak, to ti dir mwa sa, li pa konte. Donk, tan ki pa finn anile, li konte, e enn fwa ki sa finn anile, li pa konte. Parmi bann kiksoz seki nou bizin kone ladan osi, se ki enn madam, li ena sa drwa la, kan li dan sa lasanble la. Donk, si enn misie, enn madam, zot pe asiz dan enn lasanble, dan enn plas, zot pe koze, e misie la dir li, tan ki mo avek twa la, aster la, to gagn drwa pran to talak. Donk, tan ki zot ansam, zot dan sa reynion la, zot dan sa lasanble la, zot dan sa plas kot zot finn dir sa parol la, sa talak la li aplike. Me enn fwa ki zot finn sorti depi la, kone ki sa talak la li nepli aplike. Sheikh Ahmad An-Najmi, rahimahullah, li dir, si enn misie donn so madam pou swazir ant separasion e kontigne avek lavi maryaz, e madam la swazir limem, e li swazir limem ki li pou fer dan sa, eski li pou separe ouswa li pou kontigne avek lavi maryaz dan sa mem majlis la, dan sa mem lasanble, dan sa mem plas, ou sa rankont kot ti ena sa koze la, alor se enn talak dapre bann lopinion ki pli korek. Sa swa la, e li dir sa swa la, li pa prolonze ziska apre sa majlis la, eksepte avek permision misie la. Sa swa pou ki madam la li pran talak ouswa li kontigne avek lavi maryaz, li pa pou prolonze tan ki zot ankor dan sa mem lasanble, dan sa plas kot finn dir sa la, ouswa dan sa reynion kot finn dir sa la, li pa pou prolonze, eksepte si misie la dir li non, be, ok, mem apre sa, to gagn drwa pran to talak. Nou donn enn lexanp sa, ki vedir sa majlis la. Fer koumsi enn koup ki asize pandan enn dine, e ki misie la li dir avek so madam, ki tan ki nou la, nou pe koze lor sa latab la, to ena to swa pou to pran to talak, ouswa to kontigne avek lavi maryaz. Enn fwa ki zot finn separe, zot finn leve depi sa dine la, nou dir ki sa kondision la li kase. Donk, si madam la, li finn fer so swa avan sa separasion la, nou dir nika la li, e talak la li aplike, me si li finn fer li apre, la, li pa pou aplike, eksepte si misie la finn dir li, mem apre sa, to ena sa swa la. E dan parmi bann kiksoz ankor ki konsern sa, si madam la pran so talak, kone ki sa misie la, li pena drwa raja'a. Ki vedir raja'a? Vedir ki, kan enn misie li donn so madam premie talak, li ankor kapav retourne dan so nika. Nou pou aprann sa pli tar, deziem talak, li ankor kapav retourne dan so nika. Me si finn ena trwaziem talak, sa ki apel ba'in, la, li pa pou gagn drwa repran sa madam la dan so nika, eksepte dan sa bann ka an partikilie ki touzour nou pou aprann. Sheikh Zaid bin Muhammad al-Madkhali, hafidhahullah, li dir, madam ki so misie finn donn li leswa pou ki li pran so talak par limem, li ena lepouvwar konple pou ki li separe dan enn tel fason ki misie la pa pou ena drwa de raja'a, li pa pou gagn drwa repran sa madam la dan so nika. Kouma se leka d'enn madam ki finn gagn talak raj'i, donk li pa pou gagn drwa ena sa raj'i la, sa retourn sa madam la lor li. Se sa laverite ki leterm ena leswa e signifikasion de sa term la, li inplike. Allah li konn meyer. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.